Сәлем, достар! Мен каналыма қоштың. Ая қоштың каналына қош келдіңіздер. Бұл Ая қоштың каналы екен. Біз білмей жүріп келміз, білмей жүріп келміз. Мен каналым ғой. Окей, окей, сен каналың. Достар, бүгін біз көк түсті тамақтан, мен тамақтанамыз. Көк түсті бізде Ая қоштаңдады. Ал келесі видеода қандай түсті тамақтар мен тамақтанайық, сіздер таңдаңыздар. Түсті комментарияға жаз кетіңіздер. Және сол түстен біздер зат алып, тәттілер алып, сонымен тамақтанатын боламыз. Да, біз көк тамақтан мен істеуге баратымыз. Мынау да көп екен, Ая қош. Мынау шағасын аламыз ба? Ал Ая қош көк түстен қандай зат есіне түсіп тұр бірінші? Не аласың? Қаққа баратсың? Шоколад. Бірінші шоколад алады, шоколад. Сен аласың ба? Мен твикс алды Ая қош көк түске. Көк түсті кофе бар екен мына жақта. Тамақтанамыз ба? Онда ұнап тұрған жоқ, өйткені оның бағасы қымбат екен. Көк түсті зат іздеп жүрміз, енді Ая қош екеуміз. Ая қош мынандай печенье таңдап тұр. Көкке де қараға да жатады. Сол үшін ала береміз, иә? Көк агуша алам дейді Ая қош. Күшті, көк көмбек әдемі цветі. И папаға да, и мамаға да деп ала берсе. Болды, болды, ойнау айтам. Зимейм мен. Көк түсті су бар мекен. Так, жасыл түсі тұр, қараңыздар. Сары түсі тұр. Көк түсті су бар мекен. Сары тұр, нәқті. Көк су жоқ екен. Көк су жоқ. Қайсы? Жоқ, андай, анандай көк су жоқ екен, енді мынандай ала саламыз. Чипсысыз қайда десе. Күшті істедім. Орионың мынандай түрі шығыпты. Может, бұрыннан бар шығар, бірақ мен енді көріп тұрмын. Мынандай біреу алайықшы, жеп көрейік, иә? Көксінен. Көрейік, давай, иә. Осындай дән тұр. Көк түсті, жасыл түсті, қызыл түсті. И біз осындай көк түсін аламыз. Міне, достар, біз Ая қош екеуміз көк түсті заттарды алдық. Қандай заттар алғанымыз тағы бір көрсетіп жібереміз ба? Давай, Ая қош көрсетсін. Осындай чипсы. Көп. Твикс. Тубочкасы бар. Кәдімгі іші көп болып тұратын су таппадық қой. Осындай сок алдық. Піснай. Піснай. Бискрем. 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 Да, өзіне нандай алды. Ол өзіне нандай алды. Ол маған да осындай алды. Жоқ. Сосын ол пәтесіне де осындай алды. Жоқ, мынау саған. Сәтшеке, нау. Бәрі бірдей ғой. Үш ақ ұлса. Біз челленджді екеуміз түсіріп жатырмыз, бірақ біздің заттар үшеу. Неге? Достар, міне осындай көк түсті заттар. Әдемі. Менің де рубашкам как раз көк түсті екен. Ашық көк. Шырша келдік. Шырша келдік. Ал давай ойлай болса көп түсті заттарды жейміз. Мына жерде барлығы тәтті. Бірінші дәнінен бастаймын. Негізі пішіне жеп алып, сосын барып қытырлатып дәнді соңында жетеді. Жарайды енді, Ая қош дәннен болса дәннен бастаймыз. Ал сіздер дәл осы кезде неден бастар едіңіздер? Қытырлата беріңіздер. Не бұл? Мынау не? Күшім, күшті кен, бірақ күшті емес. Таймал тұрды екен. Ұнады ма саған?
Қайтадан күре салы ішіне күре қой. Ой, молодец, дәндер, әй, әй, екен. Құстар біз деген наны ашып, әңгімені жіберіп, қайтадан шақырып алып, әңгімені қайтадан жіберіп отсақ, аякөш екеміз. Плейді баспақ біз ғой. Ту, аякөш, сен әлі жассың ғой, не бар төрттесің. Айтпайсың да енді мен ұмытып кете берем енді кішкене қартайып келатқасын. Мен қартайып келатырмын ба? Я? Бетінде әжімі бар ғой. Жоқ, әлі жассың деп айтасыз. Әлі жассың ғой. Рахмет. Сұрап алған ба. Өшім жаңағы дәннен кейін қышқыл ма, ащы ма бір түрлі дәмі. Содан кейін сок деген күшті кетті ғой. Енді не жейміз? Сирок. Енді сирок. Достар, шын айтайын. Орионың сирок. Орионың сирогын. Орион сирок. Өшім, мынаны жеп көрген жоқпыз біз. На холодильнике қоймағанбыз ба? Қоймағанбызда қоймағанбыз ба? Қара түсті тамаққа алуға болады деп іші деген қап қара. Қараға да көкке де сатады. Жүй, ұмсақ қой, а? Мороженікте холодильнике қоймағанбыз қой. Қадымға мороженый сияқты екен, а? Ұнады ма саған? Саған кім? Күшті маған да ұнады. Достар, күшті екен мынау деген вообще. Маған ұнады. Осы деген кәдімгі не сияқты? Орадан жасалған Орео. Мороженый сияқты, еші мороженый. Ореодан жасалған Орео. Былайша байқадық Ореодан жасалғанын. Сыртында жасалып тұр ғой. Ореодие. Мамаға әй деуге болмайды. Мама, сіз Чуған суын ішіне қой. Достар, қайсына бастайым? Алма кетті дома алап, көзе бойынша қалап. Кім алманы табады, сойынан сұрқады. Сен алмам қаңғырып жүреді екен. Кетеді екен дома алап. Алма кетті дома алап. Бізде осындай көк көмбек агуша. Көк көмбек? Түсі әп әдемі. Балдардың барлығы қай возраста болса да агушаны қатты жақсы көретін шығар, иә. Анелек те, Аякөш та, Алихан да біздің үйде агушаны қатты жақсы көреді. Мен негізі агушаны қатты жақсы көрмеймін. Мен қатты вообще қатты жақсы көремін. Көп жей алмаймын мен агушаны. Неге? Мен көп жей аламын. Көп жесем не болады? Вообще мен тауса алмаймын агушаны ше. Онда таусын маған әке. Деп таусы қоған ба? Мен айтам, агушан, мен де жақсы көремін күшті дәмі. Супер. Мынау ше, алма мен печенье. Еще творог бар екен. Таза, тек қана алманың ғана дәмі шықты. Егесі біздің тамақтанатын көк түсті тағамымыз. Ол осында печенье. Қараға да көпке де жатады. Ашпа. Вау, әдемі, иә? Әдемі шоколад. Екім қой. Әдемі шоколадный бұл. Қағаз қой. Бұны былай алады. Сосын маған береді. Былай береді. Бермей қояды. Или береді. Ну, береді. Қойшын әлі жеген де жоқсың ғой? Напишіне күшті екен, қатты тәтті емес. Ортасында крем. Крем жоқ қой, іште крем бар. Сурет алмай, иә. Бар екен. Кішкентай ғана крем бар екен. Мына сок маған дым болмай қалды. Дәулеп алу керек. Шығарып ішеміз. Сүйсің ба? Мен бар ғой өзімде. Твикс ішем кетті. Неше кепс ішем кетті. Твикс. Көп па, жасыл ма? Көп. Жасылға ұқсайтын сияқты. Көпке де жасылға да сатады.
шоколадына қараңыздар. Еріп тұр ғой мына шоколад деген. Я хочу не томатты. Күшті, иә? Тамы күшті. Егер Твикс деген шоколадты көп алмаймыз, аяқтыш, тәтті екен ғой, иә? Иә. Вообще алғызбайсың ғой Твиксті, аламын дегенмен. Мен неге алғызбаймын? Сен алғызбайсың ғой дегеніңіз. Мынаның бәрі еріп кетті. Дұрыстап жеватырмын. Бізде мынандай қол бар. Мама сос кетесің ба? Күшті. Шәймен ішуге күшті екен. Да, қатты тәтті екен, шәймен ішуге болады екен, достар. Иә, Твикс өте-өте қатты тәтті екен. Келесіде қандай түспен тамақтанасыздар жазыңыздар, сосын сол түсте мен өзіме дәл сок алып алайыншы. Мен кішкентай сок алып алайыншы. Мынандай сок алып алайыншы өзіме. Мынандай сок. Мынандай сок. Тоқта, қайттан істеш, қайттан істеш. Осылай ашу аяқтың арманы. Ақты, тоқта, қайттан ақты. Қайттан ақты. Дұрсымез әкеш мен істеттім. Осылай ашылама өз, ашылмай ма? Кені, қолын жүр. Тұр. Тұрсай. Негізі күшті бір сызықтың бойымен ашылды, бірақ олай істемеу керек екен, өйткені асты жыртылып кетті. Мә, ойлаңыздар, талада тұрып, өзімізше чипсы алып алдық, қазір мен қызық көрсетейін деп төбесінен паң қытқысың, астына мынандай тиісті бәрі жерге шашылса. Ойбай, не болды мынау енді? Өйтіп істемей келесіз де, сен ғой маған көрсеткен, маған көрсетпесей, әйтпесе мен көрсеткенді сол істегім келіп тұрады ғой. Оны енді ұмыт. Сен де оны ұмыт. Мен ұмытсамын, талай ұмытсамын. Мен де талай ұмытқам. Нені ұмытып отыр? Нені ұмыт алмай отыр? Мынаны. Бол еткісі бар. Келесі өтіп ашпайықшы, иә? Иә. Шошып кеттің ғой, мынаяғы жоқ. Сөйтсем астынан шашылып жатыр. Енді осылай жеп отырмыз. Сіздер де олай ашпаңыздар. Апасын екен. Чипсіді көп жеуге болмайды. Дұрыс айтады, чипсіді көп жеуге болмайды. Сол үшін сен жеме, мынаның бәрін өзің жей. Пока-пока. Сен жылайды екен десем, дым жыламайсың. Бүгінгі видео сізге ұнады ма? Келесі тағы да қандай түсті мен тамақтанаймыз. Комментарий оставьте, если я кинулась в видео, так и сидите, сабун, сабака, пока. Пока.